Olga, pokoknya hari ini dahsyat rame banget, Olga. Pastinya ada Pastinya. Luna Maya. Ada Luna Maya, ada Gita Gutawa. Gita Gutawa. Wah. Apa kabar, Dan? Eh, kurang ajar. Woi. Balik lagi di Dahsyat. Deretan lagi di teratas. Apa kabar pemirsa di rumah? Pastinya baik-baik saja. Senang sekali saya Luna Maya bisa menjumpai Anda lagi pastinya. Aduh, itu tandanya orang yang sirik. Saya yakin pemirsa di rumah tidak akan pernah sirik dengan Olga. Tapi ngomong-ngomong, Rapi kemana ya? Heh, heh. Heh. Tunggu, tunggu. Tadi kamu ngaku siapa? Luna Maya. Weh, lu Muka gue apa namanya? Oh, kenalin Siapa? Ariel. Yeay! Olga. Tonjok aja dia nggak apa-apa, Luna. Gue ngaku-ngaku Luna Maya nggak boleh. Gue ngaku-ngaku Ariel nggak boleh. Siapa dong? Lo Luna Maya, Olga. Olga, pokoknya hari ini dahsyat rame banget, Olga. Pastinya ada Pastinya. Luna Maya. Ada Luna Maya, ada Gita Gutawa. Gita Gutawa. Wah. Apa kabar, Dan? Eh, kurang ajar. Woi. Ada Davi juga, Olga. Dan juga kita punya bintang tamu yang keren juga, Niji. Tapi di sini Luna mau ngapain sih, Luna? Aduh, aku boleh nggak sih main-main ke sini? Boleh Seru nggak dong. sih? Boleh-boleh Tapi aja. bentar lagi aku akan menyingkirkan Olga. Dia mau gak? Udah, Luna. Ntar boynya sama gua aja, nggak usah sama Olga lagi. Iya, aku sama berharap kayak gitu. Minggir suaranya. Tunggu, tunggu. Tau nggak, gue pengen tanya nih sama Niji. Hari ini sepatunya kayaknya baru semua ya. Dari mana sih? Biasa abis tur. Giring, apa kabar Giring? Ah, udah, giring. Eh, udah. Ntar lu dicium lagi, giring. Udah jangan. Tau nggak? Kok rusuh banget sih hari ini? Enggak, makanya gue terima job acara musik tuh gue demen cowok band-band ganteng-ganteng. Ya, enggak, sini enggak. Olga, Gue jodohin sama lo nih. Nih yang paling jomblo nih. Yang jomblo, yang jomblo, yang jomblo. Rani. Ran, yang jomblo, Ran. Ini, Yang Ran. jomblo. Eh, lu mah demen dipegang-pegang Luna Maya. Eh, pada nggak tahu aja cowok baru gue sih. Wah. Luna, dia kan buta. Taruh sebentar. Wah, ini. Nih. Ini siapa sih ngaku-ngaku lagi? Ini penggemarnya Giring. Enggak. Taruh sebentar. Gini dong, gini dong. Gue, ntar dulu. Gue rada bingung ini kakak Sreng apa Giring sih? Ini kembaran. Enggak, kayak gini deh. Ini mah Giring bener, lu mah Giring bebek. Coba dong. Coba lu jogetnya Giring gimana? Coba Olga, jogetnya Giring lu dong gimana? Sebentar, sebentar. Sebentar. Lo besok-besok kalau kesini mandi muka lo kusut mulu. Olga, katanya lu juga fansnya Giring. Coba jogetnya mana? Iya. Kau Eh, lu mah sindenan. mana lagu Masa Giring jalannya Andika, Andika. gini sih? Kau masih di Ya udah. Gua mau. Giring. Waduh. Udah. Sekarang Giring. apa? Menurut lo Menurut gue mereka tuh bukan Niji Holic. bukan Niji Holic mereka ini. Soalnya kalau ini dia nggak bisa bilang F, bilangnya P. Coba tes lu ngomong rapi. Bahasa Inggris juga kagak bisa. Kurang ajar. Do you Buat understand? Yes. Yes apa? Yes I do. Sekarang udah gini aja, Olga. Olga, sekarang gini aja. Nih, menurut Giring tadi yang narinya paling bagus siapa Giring? Di antara Luna, aku, Rapi. Sama Bimo. Gua nggak nari. Nggak nari juga. Enggak tadi lu gini. Rapi. Siapa? Habisin aja dulu ya. Apa? Pokoknya jangan pergi dulu, habisin ya. Dua orang ini imut-imut ya. Ingat zaman dulu gue deh. Apa sih Olga? Lu mah kecilnya amit-amit, gak. Lo kenapa sih lu bawaannya kesel mulu sama gue, Luna? Nggak, udah deh. Lo Aduh, kalah cantik lo sama gue. Pusing gua sama lu. Udah deh, daripada ngaco-ngaco kayak gini nih gue mau kasih satu. info yang nggak ngaco tentunya. Pengen nelpon atau SMS murah banget. Mau dong. Mau dong, mau dong. Mau. Mau, Caranya gimana? gampang banget. Cuma pakai XL karena XL tarif termurah nelpon dan SMS sampai Yang belum pakai XL, keluar aja, keluar. Pakai XL. Waduh. Kamu ini yang kawin sama monyet ya? Bukan. Kamu monyetnya ya? Ah, bukan. Kalau kawin sama Luna Maya mau kok. Iya. Udah Oga, sekarang Oga. Tadi kan Luna udah ngasih sesuatu yang dahsyat tuh. Pastinya. Gue juga punya yang dahsyat. Bang. Apa tuh? Pastinya. Ngapain nih orang nih? Suruh ngapain? Mau nyanyi dong, Olga. Ya. Ada rekan saya, Luna Buaya dan Raffi Buaya. Luna, anak baru di Songkra ya. Iya. Ya, Ikuti gua mungkin Luna anak semua. baru di sini, tapi nggak di dunia yang sono. Cie. Iya. Rapi, Sono, Rapi. sono, Rapi, sono. Rapi. Apa sih? Sini deh. Apa sih, Ga? Sini deh. Os, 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 anak baru os. Oh gitu. Ya, Pi. ya. Nggak tahu kenapa ya, Pi. Gue semenjak ngeliat dia, gue jadi suka beneran, Pi. Ntar dulu. Maksud lo apa sih, Ga? Lo sembuh? Enggak, ini serius. Maksud lo apa sih, Ga? Gue suka sama Luna Maya. Ah, nih. Begini nih, lo bilang kemarin suka sama gue, tadi suka sama Dapi, sekarang suka sama Luna Maya. Lo yang bener dong. Pi, gue apa aja suka, Pi. Ah, Olga ini orangnya nggak bener, Olga. Kayak gue dong, kalau gue ini orangnya pasti-pasti aja, Ga. Kenapa? Gue tuh pasti kayak gue nih, gue suka sama ring backbone yang pasti, yang keren. Kayak apa tuh? Gue sukanya sama XL dong ini ring backbone-nya. Sama dong. Karena apa? Karena apa sih? Karena XL RBT 1818 itu paling baru dan paling keren semuanya. Bener banget. Makanya pakai XL. Ya, bisa nelfon dan SMS sampai puas. Pakai XL nggak kamu? Pakai dong. Bohong. Lo pakai nggak? Buat 0818. Oh iya, hebat. Sini dulu. ah. Ku akui. Ku main. Udah. Daripada kita ngeladenin yang baci-baci ini, mendingan Kurang ajar. Mendingan yang normal nih. Halo. Apa kabar? Oh iya, memang. Dari dulu itu mah. Luna. Kenapa sih? Jangan sok kebagusan lo, jangan sok kecantikan lo. Kenapa sih pagi-pagi marah-marah mulu? Ntar Gimana perut lo mau lo. marah-marah? Lu pakai pegang-pegangan tuh. Gila. Sorry. Kita di Sohib lama. Dulu ingat album pertama video klipnya siapa? Sama ya. Lupa lagi. Oh iya tuh kan. Ini Maaf. Gua memang lem. Kalau lu karet mental mulu. Kalau gua mah lengket terus. Lu gak denger lagunya? Lu gak denger lagunya? Aku mau mati. Lagi Denger lu. Aku mau mati lihat lu, maksudnya gitu. Enggak. Ya kurang ajar. Udah ya. Lagu yang sebenarnya aku mau kawin pun sama kamu. Ah, tuh kan? Karena memang di mana-mana kalau lem Ini itu. Franco-nya. Olga. Langkain dulu band Peter Pan. Dia udah diusir. Udah kamu kembali ke alammu. Olga, kenalin. Sarah Amelia. Kenalin, saya si kembar. Gak ada yang ngerti memang. Oke, ya udah gimana apa kabar nih? Baik ya. Gimana? Si Luna rumput. Kerja jangan gaji buta loh. Ya udah pemirsa, sekarang gak usah kemana-kemana lagi. Pokoknya kita semua yang pasti artis sahabat Luna. Gitu. Oke, gitu. Nggak. Sahabatan nggak? Tenang. Tetap di dahsyat pastinya. Tentunya pagi-pagi ini Sebentar. ya. Ada apa sih Olga? Gue mau nanya sama lo berdua. Kenapa sih? Kenapa sih setiap gue SMS nggak pernah dibales? Gak, gini ya, gini. Coba, Bibi. Terutama lo Luna. Gue kurang apa sih? Gue tuh tidak sebodoh lu ya untuk SMS tuh yang disingkat-singkat. Iya. Kembali Luna, KBLI bensin gitu. naik, harus irit dong SMS. Lagian lu kapan pernah SMS Yoga? Kapan Gila pernah punya ya. duit lu? Dia udah job di mana-mana masih pelit lagi. Itu pasti. Makanya kalau mau SMS dan telepon paling murah itu cuma pakai XL dong. Nggak tahu kenapa? Karena XL tarif termurah, telepon dan SMS sampai puas. XL pokoknya paling bagus. Betul. Olga. Kamu yang kawin sama kambing ya? Kamu kambingnya ya? Kamu yang kawin sama monyet ya? Enggak, itu gosip aja. Kalau kawin sama Luna Maya, aku mau. Woi. Lu ngarep ya jadi bintang XL ya? Ngarep ya? Pakai buka kayak lu gak? Udah, Olga. Udah ditawarin. Tapi tunggu dulu, ini ada bintang tamu. tamu Oh nih pastinya, di sini. kayak gue tuh ya, karena gue pakai XL gue tuh setia banget. Sama, gue juga Gue setia, gue tuh tipe cowok setia banget memang dari dulu. Iya, pokoknya, Tapi setia. pokoknya, Setia. Apaan? Masih pacaran aja lo selingkuh? Ah. Vivi, jangan, nggak boleh, lu jangan pernah selingkuh, jangan, Vi. jangan pernah selingkuh. Nggak jangan. bagus, nggak bagus. Syat, Masih di dahsyat. tentunya. Aduh, Masih- kenapa sih? Ini kenapa ya sih Allah. Kesanaan. Iya, ini dari tadi mondar mandir, mondar mandir. Ini kan iklan lo sini ya. Ya makanya deket sini tuh, coba. Nah. Aduh, kenapa Ini gue, sih? ini gue. Iya. Udah over waktunya. Ini capcus. Kenapa? Gimana nih? Gimana? Kamu mau yang lengkap? Mau Iya, tahu? mau Mau tahu. tahu? Yang lengkap di mana? Ya cuma di XL aja dong yang lengkap. Khususnya XL RBT 1818 paling lengkap dan selalu baru. Jadi mau lagu apa tinggal download. Tinggal Saya minta download. lagunya. Apa lagi? Angkasa. Ada tinggal 1818. Yang baru itu video klipnya Peter Pan coba lah mengerti. Gampang. Tinggal Peter Pan langsung 1818. Mau apa lagi? Ada semua lagu-lagunya. Oke. Mau Leto 1818, mau semua band yang baru yang belum nongol juga udah ada di situ. Ah, Iya dong. Luna kan punya tuh Luna. Gue juga punya yang bagus. Apa BBB? Ya udah, pokoknya besok ada Bunda Maya dan Bunga Cita Lestari. Iya. Pokoknya besok juga ada kita ketemu lagi dari jam setengah berapa Olga? 9:30 sampai jam 12 pagi. Lo aja di sini. 10:30. Ya udah, akhirnya kita pamit. Saya Raffi Ahmad. Saya Luna Maya dan teman saya Luna Buaya ini. Luna. Tapi Olga, Ya, tapi benar juga kata Raffi. bener kan? Gue kayaknya harus bikin berdua, Pi. Duo Raffi dan Olga. Ah, itu dia gak? Itu bagus. Enggak, ini juga permintaan masyarakat tuh. Dia SMS banyak banget ke kita ya. Belum lagunya belum keluar, udah SMS minta lagu banyak. Belum keluar lagu. Tapi gak, ngomong-ngomong gak, lagunya apa nih yang mau kita nyanyiin? Sebentar. Sini ke depan. Sebentar. Dia. Sebentar. Enggak tahu. Dia mau ngikutin Bunda Maya, lihat. Pakai alat ini. Lu jatuhnya sakit tampek tau gak lu? Oh ya, Hah? ini pacarnya. Mana? Ya Tuhan, tuh mukanya hancur amat sih. Kita terusin Pi, tadi. Kita bikin lagu, Pi. Lagunya Bunda Maya aja kita remix. Kita remix. Buset, remix. Gak apa-apa kan Bunda ya? Coba gimana Kita nyanyi lagunya? ya. Penonton nilai ya. Ya. Ada yang bilang ganteng. Tar dulu. Tar dulu. Belum, ayo. Taruh dulu. Terus, ada Bunda nih. Ya, coba. Ada yang bilang ganteng. Itu emang gue. Ada yang bilang keren. Itu memang gue. Hah? Gue kapan nyanyi? Oh iya, sekarang lu ya. Ada yang bilang jelek. Kurang ajar, giliran lo. Lu mah begitu sih. Katanya lu mau nyanyi. Tapi bagus gak penonton? Udah. Bunda, bagus gak suara Olga? Apa? Bukan gue yang ngomong ya, hancur katanya, Bo. Ah, Olga, saya juga dong. Ada yang bilang bau badan, BBB ya? Waduh. Udah. Ini kenapa sih ini? Jangan diambil mic-nya. Ya. Megangnya jangan di sini dong, kan gak enak. So normal. Kurang ajar, Raffi. Udah, Olga. Iya.